Kurandia kera chika kechaikre to kurandirwa to yego semelia bana bamonene ekiagera Yesu itungangale igwa emechande yenonyera so wikubense ige koba sekero keregeke bwango monon komoro tole enene ya mambia ekera koira na so wikubense na mangana nda monene ayale tura tebyo moneno ito ingabono tuaro sirenense one kitoga netie no bokorora erinde to timoke na yekale na kare haleluya gabasani bane amangana maya yogo semelia na yenga bwango mono emechande yengo chie kwera itapigwa marufuku na wakati wote
tutamwona shujaa wa msalaba akirejea mawinguni, na tutaimba wimbo mpya wa Musa na mwana kondoo. Onyamwa iwe kyanga mate bamena. Kibona singe njike swali mutali kutangira na ntabeke kushina kibara yuko bwango. Ikumbateya bana bomonene. Ekyo moneno yitwe kisemeretie. Inkiringo moneno yitere ngo chale. Ama kweli aya bwango mononko bwago chia. Torolengana ngani ya mambi okoira na haleluya. Abasani bana se Kristo Yesu. Ikumbateya gendoke kombetele na kwana ne chinguru. Onye tali Kristo abogete korwa saba kule. Onye abogete korwa saba kule. Nale gotwara nguru chigo tena no tongi otogalia bantu kwa Yesu. Lakini asenga shujaa wa msalaba alifufuka ile siku ya kwanza ya juma, na inda akagenda Galili akaorokera bali 11 akabatebia gende nsionsi murandi akikyangere chinguru gotena na kurandia mangana ya manene kyangere chinguru asani banegera kyangere chinguru ngerinde kwane amagana ayo gotoleka asega tigati ya ito nikinale go kwanera amagana manene na yago tebanga never be weary to do good. Toro sa never fail to do good. Toro sa sogo koramaya ekyangere go koramaya sobo ikobense we comment to emyako komanya sobo ikobense ekere go koramaya sobo ikobense we ka onyore engeria ekyangere oyo go chago cha sobo ikobense amarika gontebia kero yo monaka nwe kolengana na kelia kolete asobo ikobense. Kero ya monakano utalipwa jinsi ulivyofanya, utalipwa jinsi ulivyotenda. Na indekere kemonge cha sekina ekiagera omoneno ito aba malaika baye kuira bale chirekodi ikubona malika goteba Paula kuinyolia ekanisa ya Galatia lingane elimo elikombetele kuinyolie igwa mangana manene omogako yekerna soma eyology yaye ekerna nya soma nchina ya nyora igona nyora nga emere mabe tera gokora nembere mona abeire ngoyetera emere mona abeire ngoyetera emere makorire nembere mona eteire emere mererie watie kogoto ayenkwana kumanyo bogima nginyore ntaka ko munyara ngongiri mona nginyore bwato igumba teri abana bamonene umwako yorarire emere makorire otolecha igumba teri ayego kuna gwechanda kochanda ibwa ngibono okorera ngiyokorera abantu kugenda nayo ko motanga ni otolecha nayo motanga ni ogenda kona nayo motanga ni okorera siemechi umusacho yorarire bono toko yania nayo nyakira kubatiswa ngwara 3 years. Yo kabere kanisa matuka bara na atigire kanisa ina ala batigire ukuminga baono ngoko ngendere mwako yorarire kanisa orendira abegeni asemia kemenge okorire mere menene na ingaligalia okore mere kwa yotolecha gochandeka igwa ushakuriye theology abantu baya bange mbayo iga abange baba bali isko na inde bali kiremere menene kibona aye enchiro menye tubo gimobo totagete kuremere no nangake ungotebie remeria ekiagara no chego akanu haleluya utalipwa baada ya hapo ekio remeria keiga kora remeria ke ekiagara no akanwe biblia ontebia oneteyo ora beta akanwa ekiagara kera ya mama gondari utalipwa. Mwatalaki akawapa wale wa asubuhi dinari moja, akawapa wale wa mjana dinari moja, akawapa wale wa jioni dinari moja. Sote tutakuja pokea dinari moja wakati wetu. Utalipwa kulingana jinsi ulivyotenda. Ikiwa ni mchawi atalipwa kwa uchawi wake. Ebe nomoro ginaka nomoro gibwaye. Ebe no mwiti, ebe no mogenki, ebe no yoromo yaka. Oyo kuna koira basate babande. Nero nakanu. Ngani nero. Ismaili yao ne gwakana. Inagia kana tata wote. Ismaili yao ne gwakana. Biyonsi wegabi wakana. Ngabiriye gotebanga eki igwase getago kyabagaratia abagaratia sana na mokyanda nonta gete kuyo kero kurandi kwane abagaratia sana na mokyanda uyika 10 anonta gete totirimbo ketole inki bibiriye goteba inki malika goteba soma abagaratia isana na mokyanda abagaratia isana na mokyanda okay tikasome ekaratika kitali abateli abamwacha amabo katibu igane kanisa mole kosego mwacha ukimwacha okora tokara no maana igamo bwatibu
Ingi mudani basomera. Ndani some. Iga goteba iga. Titoro sa bokorama ya. Ekiagera ngatogese. Ekerenga kiego igwa. Liga santo nyore. Ekerenga kiego goragendo. Ekerenga kiego itago igogese. Gagoteba ngantoro sa bokora ya rama ya. Ekiagera ngakiego ika. Ensango che. Ekeron kogesa. Ensango che. Ekeron kogesa. Ensango che. Ekeron kwegwa alikuwa akora tonsi aliboronge no akanwe. Aigonto iwana hivi. No iwete que no coeres. No akan kulingana jinsi ulivyopanda. Biblia inasema kilikuwa kolete eide kebego sekia bionsi uikoa kanwe. Ote baiga. Totakwetie mioyo. Mami. Tokugendo kiek. Otakwetie moyo uikoa kanwe ekiagara oyo tebire lero monyana. Igabwate yari yakero yomo. Yagote banga tokumoyo bono. Ekiokuganya koenda tekuganya tokumoyo. Tokumoyo. Bokungude myaka erenga kwaganyira omwana olengereria. Olengereria wake sabo tabanga mwana none. Na inche ndikanguru kumama. Lakini taketengo tebiga ensango chere tokugento keke tokumoyo nonyane sukuru ala ndegosoma eteme cyane yo ekiagera ogochakwo ogokoya wakenwe ngeri yao utalipwa kulingana jinsi ambavyo Mungu amepanga. Somango wote wajimate. Wote waiga. Nabo gatora abeneribaga. Gatora abeneribaga bono. Tokorera abantu bonse. Abantu barenga. Bonse. Kuratiga. Bakuri wese okurama, wese omakorama ya. Karatiga ye. Bakuri wese obosomera, omakorama ya. Oli wese obotuomera, omakorama ya. Oli oboitero mwana, omakorama ya. Ko Biblia gotebanga tokorere abantu barenga maya. Bonse. Abantu bonse bibarabi. Tonge bakabari bagotenena ekero baete obaserete. Bagotenana bakabanga chikuro kya ontokire. Bonse pi bakorengaki. Amaya ekiagere ngakiego ika ntokorere ntokimento. Ntogese ekerese go ika tutafuna. Hallelujah. Ensango ikere aye. Nkwana gokorera babe. Nkwana gokorera. Biblia watanga tola korera maya. Umanga tene ngakina anya gotaka tukomanya engakiuga tabasanga babisa twara mangana atatu enyangi amatanga umuchango aliyo kumanyanga no gwata basani usaba bisa abasani ba wali jene aliyo kubamanya ekero na aliyo kore enyangi rena nyoreta abantu babwata mangana amange amangana itindage timokana na yibo adija abantu igomba rena amanyekena nimbwata basani abarabiaba tabasa igwa omuntu agocha igwa bana bamonene abantu bali agocha akoraga obo mwene nkiye korobereti nane ngiye gochikoba achetate aro agotegete abantu bande bagocho nakina matanga yabona nana nora ibe abantu bande bagocha bati sababu cha ibe ararenga kyumo cyoyore na indaragire ikira yagerenga batari abantu agochukwa amangana no enyangi nkabanga enyangi abantu omuntu agocha olia mandasi atatu onywe chae birasi bine wake sani na chae sani bere orusiringi 20 ono roza yake ndako akiti yango mone mheshimiwa wa Mungu orocho muntu ikiale pile baida kusinasa akiti wansi ekitomo kora no kubaremererie kiagera osina bango na banya sai na banya sai tagiti hallelujah banya sai tagiti wanaje gotageta so moi kongense abantu bose bagwanje ekito ekinga gakola ka so bogimobo ekiaba abantu bare biyo bibere kerenga ki abari bakwangete abari naye rake manyege kiraka rake man no nyamo muromino tago wanchanga de basenti kiagera enkora yaye igere ya mwanya bantu enkora yaye moyo wake au yani enkora yaye wikebwate nebwatu mwanya bantu meyaye iwa bona gatara gochimata soma bono soma korende ko bwa mono abo bara abo kwegena bakorera maya
ekiagera omwana nochikire bakorerwa maya na barobarore Nyasaye onyamba bakorerwa maya tibakorera Nyasaye onyanto kubakorera maya tibakorera omonene engaki yaikire tokubakorera maya barore Nyasaye ekere barore Nyasaye wetras igungo tebi ono mugako yobunakire tarenge ntakana igunda akobori engaki kumugano naso umugako engaki akire tarenge ntakana igotakate gonte n'abantu bonsi pare como yakuri abantu basara como yakuri oye dina batebi ngaseito igo tuarenga bateka tutandege tetong to ya ngogendo mochina lero tirankembe lioki moro kono legendenzi lakini abo liwantu watakui natanga na tango sori na bana babao onde me kara genda bara yigo kia eto igwa kane entakana boli etabuati ken entakana atabuati se osengira o mogako yo agakinira obogimo bokomu ekiagera mboroche chinga kinchire kero kenda ale boto muno nyandoche abandi bakuragira ekigena ndo bate chitakana gichande nane no to le kanisa wanchani bwatara kya tara serenchera watwenyo lya kababa sabande botambe enyasaye totera bara banyumba monene tera bara monene kiagera bono lende singa kecheke pipai lakini abantu no bali kanisa miaka yonse igwa mzee atafumilia hayo yote omugaka gutwerwa ekerare kijana achandegete lakini lora ekinyasamo koleire rya abantu baye unanyasamo seseniri rya abantu baye unanyasamo inyoire iwango tebie toro sago korama ya haijalishi no yo mabo ogenda takomenyera obogima bolenge ncheyo mogenda Yesaso musalaba nesoko engia ekowe ekiagera era tugachire na manene na inde ngeri ya itugere nene ekiagera omoneno ito nero lire irango bomaene asokolemereri kwaino wakora mstari wa 10 kala kati mstari wa 10 urochero wa 10 elitwabwate ngakiateba urochero wa 10 arundagete ko korotota nkiago kwana agoteba urochero wa 10 nabo gatura beneribaga bono bakorera abantu bonsi piamaya korende kubwa mono abo barabo kwegena Iko Paula agendete kobori ekanisa ya Galatiana bakorera abantu bonsi abaya amaya tabaisa gutwara ogwatana na montonde bensi ekiagera asubo gimobo amangana naro amanene nakiro yomona gachire engeri asogokora kwaye yamangana amaya nari abana bomonene Paula kurwesorole nene inga obo maene bokorera abantu bonsi amaya ekero murabe mwasise niwe ekero murabe mwanyolire lakini tegete gotebia kunyoria abantu benke inkelinga chinga kinchro mwabwate obogima borobo kuguchimagaga ekiagero mugaka abasomeretie obogima bokomu ekiagero mugaka abasomeretie masamba ekiagero mugaka akorete memerito wikamokanyore kirimo mubwate bono mukuri na konywa nabo tegete ko batebinga timo baisago kana mabasa mabe mwinyore bara kobwa mono bali bare ko basekerera kobwa mono bali bare ko bakwana bobe mobae bali Biblia yoteba asekitabu kya Abarumi 12 mstari wa 17 kuna Biblia yoteba mstari 12 mstari wa 17 kuna Malika yoteba soma Biblia na yoteba Biblia yoteba soma na nege songo lele kya bakusiba bolibe kuna yoteba no monto boba mobe obo basobobe tangani ayara maya asamasyo y'abantu barenga bonsi igo bakolia wese gusukiri bebeli yao no akalete no ali bakolia mayetengere ere kiago kwana menjaga baguma bwao nere no akalete nere no ali igo bonsi pi erinde Biblia watebanga tobakorera maya asubo moboiga ekiagara ngakyaga bochimate oteba kera nyarekana
sense moya ino bagina Mobe no morembe n'abantu bonse. bagina mbalo leke sunanda kete kota ya mangana bagina mbalo leke sunaro lande kota ya mangana kumongina yungo taibono amangana na yenge njo wetani ayo kwana kubono kyama ngo tebi soma bono kila nyale kana soma Kera nyare kana sense moya ino. kila nyale kana sense moya o baba Mobe no morembe n'abantu kabena bonse. no marembe n'abantu balenga bale baba magamo igwete kose mwe bisuma magamo igwete ngaki ateba abantu balenga abantu batano bosi gombalenga bakoli osima elexikiao nero mwanje haleluya igwa bana obakorera maya igwa bana babiria soma nene baba yateba mokoro mwanchani asibons soma bon yakoro utman abanchwa Timori kweruse liege sio. kweruse ligendokie egesiomba elioteba gendo Tigari baga asenda mwao yango ekyagera nerikire amanene watebire egesiomba nekiane inteninga kane weshimwe gongo debi bakole no kwambekina igwa liyo ndabi ngabona murandi bekali rusa magana yako ngene igomba diga bakole bwensi oisa ino kana gendo magana terada bwati igwa kama umeni ali hoteli ali no nyoro bya somanyete mugore bendagera haleluya aragera igote arusya moyo mobo yake yongo bena tari igumbateri ona mohali na indanywe igwa bibiri ko egotera mohali na indanywe igwa na inde basabera naya babeo igwa oko sabango oko sabakuboli ungote yango no sabosa bakuboli ngoma nina ndikabako ya babo baramna ko siriyangana haleluya babo bali ko baranga ayo kana urunjera ko kwetu wale kumanga mambo yako baranga ngo kuerenja wale kumanya bayo ikinya saa yako teba Mungu anasema ya kwamba waombee mema na kila wakati huwe ukiwabariki mambo unayozungumza yawe mambo ya kuwabariki wote haleluya kwa hivyo usihesabie watu Pastor Kindo karibu Mweke rogo welcome iko amangana amanene na ria bana ba monene nga tokora maya otambe iko nkomo kana subwango omuntu yomo oyo kongorokia unabakora abantu bamwa bamaya no ngane chinga kiba mubegete wamhesabu kuwa yeye ave milele na jina lake lisaulike lakini anawafanyia mema. Yule jamaa anaitwa Yusufu. Tunapoangalia Yusufu, kitabu cha Mwanzo ni 46. Tunapoangalia anzia 39 ukienda kusoma, uangalie hadithi juu ya Yusufu. Yusufu yale aliyoyatenda, unapoangalia Yusufu, ekero Yusufu agenda takomenya Isa mwanjete mono. Ekero Isa nta Yusufu, kama likaba ntebya ngabana bamwabo. Bakayigwa buya. Nakibako nafu. Abana bamwabo nkibakolete niko bamwanje nkibakolete niko bamubite mono lakini Biblia batanga Yusufu na kama likako tebanga Yusufu Yusufu akolete nigalinge kuna kubasabera nangene chinga kiba muonetie chinga kiba kumusabera mabe chinga kiba kusabango kwe elitali ya oliebwe nali chinga kyoga neliko mu mukara Nyasaye guru haleluya chinga kechi na chinga neliko mu Nyasaye guru elindago konya akuyigorere bisyo no molembe ekera kuyigorere bisyo Nyasaye ito ari mukiriro igoro abantu bonsi bamorore Nyasaye wetara sokora kwa okuya abiri gabana bamorane kintu kiri yonse ngiyo tibwe baba igwa to baisa kwe baba ntonga wasese niwe tobe baba ntonga wasese niwe tibwe baba ntonga kwa nyomirwe ase family ekwenara wewe baso batu bameno tibweba ngakwasese liwe elinde wachile usina America usikatali unalera baisi kwa ito bakala kwenda katali tata bagana yemo kungu natanya igwa umise kwa yomone gata na takete kujwa marinde ngakiyo anga agirite siku katali kwa nganga katali niko katali Minya ari bale katali bona bale katali kama chine katali mbebono lioyo Nyasaye tusaba maya ekiagera omoneno ito ye
watu wake. Angalia Yusufu, Biblia inanionyesha kwamba Yusufu yale ambayo aliyoyafanya ni kwamba wakati ambao njaa ilipowakumba nchi ya Israeli, alikumbuka watu wao. Watu wanapoenda kununua chakula akapata kwamba ni familia yao. Maandiko yananionyesha kwamba Yusufu hakulipiza kisasi, maana alikuwa na jukumu la kulipiza kisasi. Lakini Yusufu akakora igako valenta oteba valentega waikaranse baragana nje na kunywa. Yusufu oyo babalentenga kwe, lakini bono akaba moyo na bikonyalekana. Mzee alikuwa amehesabiwa ave na majirani wake na marafiki zake na wengineo. Abana bomone na bonta getemba tebiga, abana bomogaka musio, yani mo baisa kobara na bobe nenda mwamu yese, lakini ekimogakora bakorera amaya. Ngagena ali asore klasi ime olio go jaete na lokora karalie sabu ero kora karalie sabu tako mulinanga nganga bono. Unajua sasa hivi mwa kufanya na umefanya. Hapana, vijana tafadhali fanya hayo, kwa sababu Mungu amekubariki na hiyo hekima iliyobwate nero isaine omoe akarakuwa moire okogenda guseniwa aina kero bwate tego twara chianga chire sanduku imechinyinge lungote chianga chiwa sanduku imechinyinge taku chitwaro daliko mama moe kao mama moe bantu bara batabwati eya omanyita bantu bwate chianga sanduku imeno ku omontago kulinda liru omanya kubeke kebuli. My friend akero kwete na yamo kobekero omwaka buna raira moto jisu tina bwate chinyinga eno, lakini yamo toko takara ko ntomo bekere Johnson bitomo tindeke irenga toko motindeke nacho ingine ndoko na kuira yoro dai kanya ebi ndebya ejere kobeke yana wata ko chimata abantu bakumbya hande ko tande kwa beko oyande ngenjuke tande aye oboki moboro bwenge irangora abaisi kabaida ko tandira ko bano borako lusi aye iyo bako liko kombera na ria motinga ndiko titende enseye tomengete ene enseye okokumbia enseye tomengete mananga tororo asekera kerenyake egeke korra bantama ya na yora nyoru utakumbukwa nane kero kwetu nacha ngamanya bastokindo nacha ngamanya ngene kero baku ino mate mokoto chanda sana bastokindo tiga machezo ekero mokungu akorera mono abahata mura karangwana bantu mani if you are sure that you are a man ngwana mbyaba no muri ekero chanka nyoreke mokindo ekero musacha kule mukaya gakorera bakogireka mwamara jago tongena ngarabona mwanjete no amangana nabere nabe kunyaleka oso mwangete ninki akolangerali awake sabu ngaki ekiraki awtena mo simu ma tena awtena yende dana tiengata oi America umusonga ko ya yonde banga welcome how is so hot na wada banga jenga ta mire ngata kola wana yuko madeni yani tara no yani umusa mokungwa akwake sabu umusimu akwake sabu lenga aminto maida magana awta bina abere akagero mokungwa kwa rendo ogireka abawe kolenga ndo banga aminto ichayerie miaka yonse yali yetuemeremo yana kwa gatanangene nyomba yana gokora kende ogireka mwada banga rabona mwanjibu mwada busiri bobe mira mogerete eketanga tito tapuati kende umukungu oliogireka mwada busiri nga mwanjete tali ya mwanjete igatikali tarare akuna kuboli nga kinga ingo chakero bogiba none bakolengereria bakungu bande bale kora sinyuna ngo barako sana machara usenga ki chingeni no masaja korenta kiango ningo korenta one kero mokungu ya kwire wa korengera ngo mwana none ngo chako chakerenya sawa ne ekiagara bono kende gyonsi ngeyo manyete no nyambwate ni beke nenge mbwate orengera eri esiro lia moira ogenda ina rere kabiriko yo ndako sofisiri nga mwanje iga amangana manene na ria bana monene ngaki tokorera abantu amaya tokorera gento akire moyo nongene chiango bwate my brother omuntu go utererwe mbeo ekero ruwarete omuntu go utererwe mbeo ekero nyarete bamura bamino abago utererwe mbeo yango na ara chikorera kana ngwani ga for example
inone ino esiorori chikora chisiorori chikora chimenya tobo gimobo ve yani angeta abana igwa angeta abana baba murabaye abangete wa engombe ne biara mabere engombe ne biara ko kama mabere nigo konyora ngere abana kwa mabere oyo gotaka kama ngombe ya biara ningo omoiseke na abana baye omongina un kwereserero maukuru un kwereserero nanda otongiga yani ne kebe kege kola gara na ko boli una wanora abachukuru ba besike mbara agusina bamura ba utura mbeka la mura ko utura mbeka ekere no ko ba ke tenga bamba to jemwao na bambara bi mai to sai ne bibo ko mongina ai bana ko sai ne biran ke abana abo kuna gwatana nanga oyo ajitana ngina oyo aye to manye tie sebunira aba buwange tenga ne birantana ngo ba kweta mate ba tisabu chiwo soko soko abando ko temanga na bua bao amen to ga kingo maka yo manye tenga bana bao ka to mo to manye tengi ora aya wagi yungo ne ya pango manyiga korama ya kore moyo omongina koreire osomo gaga kwarario kwese yungo tebi abana aba bakonga bakorera kore ngati genuine yana igwa antana na mukao na yakorera kore genuine atabango mayano mosada kore ngendo orali yes namba muraba mino umangete ko kwaralire ngamba muraba mino akwa kure umangete ngendo ko ganyo mulisi nakanya geko bekese tali abakungu na bana baba batige na wi habe okugulisa tanga omonto yo kure ayo kugulisa kali ko bwato kekero iko mondo yigaera iko gina anya bakungu na bana oyigagireka ayo iko yagireka temanya nyaki korera bantama ya komenya taso ikubese Yusufu ekera kwa aba muraba mwabo yamarika onde muraba mwabo na baiseke ba mwabo bakalera okora gwekene bakalera bagichana asaba tukamange bakorera Yusufu ngane kero Yusufu agota gotinde kwa Yusufu agotinde kwa ngoba karatinde kwa ekera bako ngana kurumisiri akibakorera bakabugulia mawugaye bagachana no kanane usajo ndo atela ngaro se matanga aho kana kendo na bere iko ikina kya kana na achire matanga ingendo na jana matanga magwagwa nkabana bantu bana matanga bantu 50 na njino wa 51 50 okwete bantu mama ngito sana okwete pale bintu asi njira kwebege tobogema ekijana njira kwebege tobogema bwao buno mosae inkyo tali kwebekera buya na lobe buya otali kwebeka buya sekere otali kwebeka buya omenya buya ene na yore kana ko monto yani obwatereti mama ngetinga tuna bataka tole wana bataka bora permanent koralinda yana asoma kirenge nje bune asoma kataiga iona aye mbono ndoje etaye kwanda matukara etiri ina ngote ngana leko ya no mchibu monto mbele lakini kene monto ko sel kini dere ndagara yansi no mugambi to ni chandra chaba tini tiyo kanko ya to nyako chandra kwanda ona ri dimbo adi mo chandra monene nana tiyo kanko dimbo adi mo chandra ati tiyo kanko ya itichoka ona ri 8 chati tole ikera wana ikire ikintaragira ragira buna biyakire ikera no ma igwa njana amukungu na njinga toro ngengo ko yanyenyiru ngenge gachuba kamambi nganaye ngatigariye gachimambi enkora igota yere kali naria nakie kiana na begirende kera karo kwete abantu bakomya gore nyambanga baba jambelia baba umya kwa kanyombo sikane sumuri ora arusi ko bekamwe dada kilioriete nakie kiao kiligerenda nakie kiao
Nangene chiangana batebi. Omuntu agocha kabisa igorera kabisa. Obagorera nganga ngora beke. Osaka ko chirogoro. Ando nyebwa. Kara ngere se ingoro. Tigango tebi igo komora. Agocha ne yange iyo omanya kuruo ochikane suti omoishimiwa tonge. Esuti kara igwa esuti beka naende ko beka chiwiki bere kya no bwa tebesa. Konyo onde. Ewada. Ekiagera ke uri mete. Yo to ochikana baka nyumba imi. Baka bolere. Twa so bolere nga. Ya karari re nga ya karari. Twa bolere. Yani manyu monda kwitarero. Ekina ya bantu bagochi. Baka bolere. Ominyo baka bolere nga baba. Ikango te onyambono kungote. Omongina ara saga ya. Omogakara arasaga ekiagera una bota abantu bagenda osoma nga kyuchu ekina kyake nali beka security gate omuntu boli nga kiwacha omuntu munyaka bakolenga baba no akaralira no kwa orati muki amaita bana itire ono sokane yanga bano chimate ere ngakiyale kama ba kiyale kama ba bas ongonya tutakoseni koigonya tukairo manya kogenda bano chino agenda mugakoritarego gwesabe iri baga yanga taratika uchire na people fun lifestyle. Ino bantu mbakwate bakimbagi mabarenge nchuki kwabele ndikyo ikambate yabana bamonene obugimobo ekera tomenya taso wiko bwese twinyora abami ntonga nonya barabataka ngotebi nonya noyo rote ngataisa ini kende mambiende era kwaswale mengoro obulimo kosoba maya nero kole mengoro oyo taetoyo nero tenduru Bokungwa karong kweto kura mana machoka baigwa. To kira okure mana. Na no me kiswa na igotiri. Na iro no igota bagara. Na iro. Yes. Ekana ntara ibono iga ni gote bono iga. Gango kuna Obokimobo manyanga boga baro bwenge obokimobo yo bwenge bunari kowa bune bigale byo mwange amatu konko erare nababe batu amaberango erare obeange te van a se vive e vire robia ombo sabe igual bueno mona nengo tebi eni boto kwata so boy kubwense ko yetika tolense o bonemo ko so mai eni boto kwata so boy kubwense no to ko yetika ense eta burunga ki Psalms 16 I mean Psalms 49 verse 16 kama ngata Psalms 49 verse 16 Psalms 49 verse 16 una malika kwa basoma somo igwe Psalms 49 ile kana tela 17 ya taro mote ngone kwenda kana tela soma bana soma isa koiroka ekero monto abeiro motenengu na ebinto bire ase nyumba yaye byamente kana soma buya chikalota to baisa koiroka ekero omonta abeiro motenengu ekero monta atenengi liboloki na ebinto bire ase nyumba yaye byamente kanire ekero ebinto byamente kanire chisuguli chisani chiwadrofu kyango elikibono yadogeke kyamente kanire soma lende ke Amin, toda soma. Ekero monto yarakwe. Ta ko iragento kende. Abanene bwaya tiboko motunyana. Wagenda inse aria amonere.
nonya omonto yekera ari moyo ogweteba nga nigo asesenirie Gaseni. nonya ogotogiwa ekero ekoreire amaya ere goikakwe asangerereke ase chisokoro chiae chire Oradi. Ngora ninjengu. Aki. Ndio mbo istwire. Yangani. Unapeka dai ngege. Ngetaka nyo. Igunga dai bono. Katome kita so wiko bwense to nyoro ngora dai. Ewa. Onyo kongora na ngomusha ndali mosigani. Ngomusha ndali ngum Oke, dole karo si mama tuwa wana. Gol lagi ke mah. Itu kali mau kau ganda station. Balik kawan itu for example, balik kawan buat orang kuan yang haleluya. Kita kalau itu iwa, kagak ada station. Mau isi iwa. Sometimes orang kuan jande. Karena awas kali di gua cari, mai tadi naik aja tuh gua. Nanti tiang kota bilang. Ina aja kali di okura moro ka bokong kwani umusikali akamenya kombata ka bokong atika agumbobe ina ngito mora wancan pada banga soy kali mina kala so that is good. Yes, muga konde ngagenda station kango tayo muga noyo kagenda station ni toikire gaita tukaboli unga inumbarami umongera no kristali umongera ne Christian ule kanisa ya Seventh Day Adventist Church lakini umongina tare ngo omoga kerta manyi dini katoko soime akatuka nekaita munalia akatobolinga amalita na molikega ngenda tebe inumba rabi akalika malieta akaikinyomba omoga akatabanga abambarabi ana ba pastor ba chire na ba kwa visation akamanya kotabanga abutimba manyeti batai bayane oyo batakete tare kalodiento tayo ngobana tu ataketa manyete ade mongino ade mogaka Naruate pressure. Anabata sugar. Onekana ekana tuikalia diabetic, ekana tuikalia tuira na toko nyoro mongina gocha na magoro chala ko tora. Oko manya goro to tebiga. Mongina ka to tebiga. Na imokuru ko batabia ya, ko bataya to kurunka. Aya daka lakini tuakale ngondo kana gento ntosoa. Tukairana. Dituira tuika Geita mongino ko bolinga jumwaka nelia abagane maso na moga kanita kadi igora bane geita ole geita kasoi me bwange gara nande bagaruka kasoi me kaire kasoi kana so to ikire sitting room moga kane tv akoligere moga kango sabatore endera ino remote ya ngeche endera ino remote onkumanya na tole deba ino marieta ino TV alaga asete tukakora ngakoro sabok kwenge mageti sometimes ndiro murandi akoro sabok kwenge ona no ancho akoro wancha kwao yako amine tinga eito bana gereli soba sisi yamangana na bero mageti murandi abwa ngakoro sabok kana akoro sabok kuna arwo tukasoka itu mongina to kirige akatwasi kimya moja wadeka ni sangare yenda inumuli pikipiki mogenda tukakambia mono mongina mbembo ngasaka korenda togo ika litwara nditwakore magoroba chisa cha magoroba omoga kolia urwari egia tebete ndangelia barande bari bansabere gaki as egalie kamana gotumwiri ndito egalie kwa yana egai kamara moja alisto magetenga barande ngai bale ngobo inge kiaba ngomoga kolia garwara otebe mochi kumosabera ngacharo kwa ngaso gali mebona kaya na buange gari mara moja gaika una yaswa ige bita biko ruri molio tukasaime na tukasaime wono tutagari tutagari sitting room wana sto ko musabera ngai bedroom no ande no ko ko bekeri ko bai gorongo mane na bona konya liga kirti ko Pasal liga kerio ya sa ko wanja kwa ngoteli akaramukia kwenye kitabu kama bekira malio ko gako mija kwenye kitali akababu ya lero iga igari kanisa imago sasa banyasaye bete haleluya tutatoka konga mono ekinya sata gete no bogima bwao ekinya sata gete mono is your life taliye nibo ekinya sata gete gentoki obogima bwao enibo toketiga sense
Mechando yense ninye akero kwaeli. Mechando yense ninye akero kwaeli. Mechando yense ninye akero kwaeli. Haleluya aningende gotimoka. Weroli wense nimbo akero kwaeli. Weroli wense nimbo akero kwaeli. Weroli wense nimbo akero kwaeli. Haleluya eningende gotimoka. Ikumbateli ese yekero nkwete ya mukanora. Na ndabinga sweetheart smile for just a minute. Tingo smile inkire tende pisi. Yani tikali yetu. Nganye tomo nena haleluya. Ese yikimogete nganye tomo nene. Abana bana bachukungetana na ngonkanyigete. Nganye tomo nena agu. Wana kanyigete yani timogete. Seyingo ikera abana bamana ngena yakero gotimoka. Ugwera ni kwa mbwera. Ese sango chere. Akere dio kira uri komisi bunga misi. Okori mubuna, okori muga folio mubuna misa. Yano. Aye. Okori migore folio mu. Chin sango ja chire. Sango chere. Kigente kenane kiringa ki. Yali gani? Nyairo. Yungo tebe nyairo. Sango chere kero gotimoka nyairo. Nyairo. Nora ustoyo. Sango chere nyairo. Kero tani gotena ko granat. No igual. Kanyeka imirimo yaya karendo lakini timoka kumanyete nga Yesu ngochara ko bagmagwarire. Haleluya. Pale kama nanji baraka madawi Yesu na Yesu akarobo cha nanjo ngoro. Unikumbuke katika makao ya jaya. Mbale ngaba goteba batena magura babere bagoteba ngomone na nanjo ngoro. Unikumbuke. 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 Inginyole. Barenga bara somo sangere kanoyo womo wako yotongi agote bango morandia ningane tiko saba kwa bene asukanye yogote banga naga ne tiko saba kwa bene gote bango morandia wochi saba ndakata special prayer elile nya sawo ito na nchanga bera mo chane kiagara eking bwate imeyana nchenge mangeti I need a special prayer barenga baro asukanye Anye naye nyasai anye barenga baro kaje tuko saba kwa bene sukani ayo tuko saba kwa bene. We need a special prayer, please come. Ninjo asi Yesu kwa sababu kuyoka ninjo asi Yesu abatari tumanye tina ngamanga ndakatara wataro uko nincho ono gotaka to sa kwa bene nincho gaiga to sa benai to sa kwa bene na sao to ako konyo batanga byamo mwaka kuna ikiara omwana oparangene nincho ne asi Yesu kiara nero ko kati. Thank you very much my sister, my brother. Thank you for coming. God bless you. Nincho sio asi nincho sa kwa bene tera abateri na mwachia sukange ege kusala pamoja sukanye ekuwa pamoja ekiaganya sauto okurangire nakuganetie ekiaganya obugumobo tumanye tina iburaere tumanye tina ngiki obuguma bwa oburaere tumanye tina sereriye nasara ganyo moyo tumanye sereriye obuguma bwao burati muke kinga kiche kero emechande kuchete ko bikinero namagana na manga sumu kubese nincho anye sai anye sai anye sai anye mono kubwa See
Nyasaye isomo neno ito Yesu Kristo otogigwe obakwe nando egwo bonene yemono yelo imasikiri wako lira somo salaba na kiki yako ile chinguru chibote na watu letali yao bono moruotia kero to igule lingana liao kero yo moito limokonya kolenga nene kerengo ara itabere naye akwana naye asubo gimobo elindo monyira sobo tibogocha bono Jehova e family yo mogaka twagere tireyons yamate yae babisa baina basani bae tobe kirasa maboka o Jehova bono munyamwando ensa yaikire tokolente ke asa mabokao ensa yaikire tokolenta abakire mutu asa mabokao omonene bwemeganda ekero kunyura baboli kwaberwa abana barwa monene tobeba ogwanja kwa uko bakweli sadai bono munyamwando bono abantu bawo bakira kiro yomokabwate ekerenga kere aho asoboga mabwaye omonene itumu abere nando moiranie obuya bwabo tigare ogotsene twensi tuigoro limo kire igoro bone kero tukurwa kero yomage ni nagoseme ligotane tembera tuaseme iri ase Yesu Kristo oyoro motolo ito amen moseni wena morendwe.